Haleluya tena. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Basi nashukuru Mungu tena kunipatia nafasi kama hii, na mbele ya presentation nitakuwa na maombi na tuombe. Nasema asante tena Baba kwa wakati kama huu ambao unanipatia simame mbele ya wana wako bagaji fulani. Naomba hivi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi nilikuwa na furaha kubwa wakati nilipata hii mwaliko, na tutaelewana mzuri na Papa Omoni. Wakati yangu ilikuwa yanje, ilikuwa kuanja ku 10h50 na inaenea kwa sawa kabisa. Sijui wangapi walikuja na karatasi na kalamu, naweza kumanifeste. Basi nitawahitaji kuandika, hata kama ni témoignage, waandike kabisa. Basi kwa majina ni Jackson Mupishi Kianamire. Minakaa Tanga pale Korope Preski, na mimi natumika nasomea Kimemi, Kusebeka Kimemi, natumika development ya pale hivi kukomboa. Wakati nitaomba tukamate Biblia zetu na tusome katika Mwanzo, Genèse premier chapitre, Genèse tutasoma verset 11, verset 11. Le 28e verset à 29. Genèse 1er, verset 11. Comment tu as vu le 28 à 29? Genèse. Genèse, chapitre 1er, verset 11. Puis Dieu dit que la terre produise de la verdure, de l'herbe portant de la semence, des arbres fruitiers donnant du fruit selon leur espèce et ayant en eux leur semence sur la terre. À reprendre. Puis Dieu dit que la terre produise de la verdure, de l'herbe portant de la semence, des arbres fruitiers donnant du fruit selon leur espèce et ayant en eux leur semence sur la terre. Cela fit ainsi. Itakamata 28. 28 na 29. Genèse chapitre 1er, 28 et 29. Dieu les bénit et Dieu leur dit: soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'ensiégettissez, et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se meut sur la terre. C'est la parole du Seigneur. Amen. Hii mashairi unaintervenir mu témoignage
Nilijipresente kama Jackson mpishi Kianamir, nifanya biashara na nitaevolue mu sens ya commerce. Basi kwa kwanza nitaanza na témoignage. Nimesikia neno la Mungu nilikuwa na miaka 13, 13 ans. Wa 13 ans wanaweza manifester. Wa 13 ans wa manifester. Kwa mmoja tu. Usisikie haya. Wa 13 ans, 14, 15 viko pale wa manifester. Okay. Basi nilipenda ufuate hii témoignage kwa makini. Itakuwa kama historia ndefu lakini nitachunga tu muda wangu. Ilikuwa certain samedi. Nilikuwa kwa internat Ndoluma. Ilikuwa internat ya CBK, tulikuwa tunakuwa na culte chaque matin na chaque samedi soir à partir ya 19h. Ilikuwa tu kawaida yetu ya kila siku. Lakini kulikuwa frère mmoja wanamuita Jacob Sivaeswa. Alikuwa na prédication ile siku na aliparler sur l'amour de Dieu. Yenye ilimanifeste kwa kutuma mwana wake wa pekee. Ili kila mtu akimwamini asipotee lakini apate uzima wa milele. Na alimtoa mwana wake akamwachilia apigwe apate fimbo aende uchi kwa ajili yangu. Na wakati alipomaliza akauliza wangapi wanapenda kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na kuitika sacrifice yake juu ya msalaba. Mimi sikunyosha mkono, lakini nikarudia tukalala. Mais cette nuit-là, il y a le 8 mai 1993. Cette nuit-là, ilikuwa nuit ya vita. Parole ilikuwa inaniambia no, kubali apele yenye Mungu anakuita. Kubali hiyo upendo. Na ingine sauti iliniambia hapana. Ungali na vya kufanya mdunia. Lakini Roho Mtakatifu alifanya kazi. Ilipokuwa asubuhi nikiwa kwenye kitanda, ni mwenyewe nikakamata sauti nikakiri kwa kinywa changu na kuamini ya kwamba Yesu Kristo ninampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ilikuwa le 9 mai 93. Nilikuwa mpreneur année primaire. Na mimi nashangala kundi langu liko timidi. Kitu ya furaha ya mbinguni inawaambia nimepokea Yesu Kristo, wanatubu wanareve. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Un âme qui est sauvée et vous vous taisez. Mgani nasikia njala hamkunywa asubuhi chai. Amen. Amen. Nikakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Là j'avais 13 ans. Ndio maana nilikuwa napenda niulize na nasema wangapi uko na 13 ans? Parce que watu wachakuwa na minimiser âge. Kama avec âge ya chini mtu hawezi kumpokea Yesu Kristo. Nilikuwa na 13 ans kwa première année. Nilikuwa tena internat. Pale itaonyesha kama nilikuwa mazingira ya namna gani. Tulifika Ndoluma, ilikuwa mal répété. La interne ilikuwa sai ma IBTP ya ile epoque. Walikuwa na wanashukaga kubarabara, wanatia miti mu barabara kutoka kwa interne mpaka pale barabara ya kwenda Goma. Ndoluma ni après Kitumbero. Gari za kwenda Goma na kunakuka wakati niba interne wakati washa revolte, wanashuka wanatia mamiti wana barikade barabara na wanasumbua wa passager. Na ilijulikana vile kwa sababu kulikuwa watu wengi wa kuvuta bangi. Lakini nilineemeshwa nikasikia neno. Na niliposikia neno
na ikakuwa mwanzo, nikakata premier pas. Ilikuwa tuko première année, professeur wetu wa religion alikuwa mama bibi ya prefet wa institut yetu, na siku moja nikamwomba ruhusa kama anaweza nipatia wakati ya kutemanye ku ere ya culte. Basi akanisikia, à l'âge de 13 ans akasema leo tutasoma na tuko na témoignage ya frère. Basi nikatémoigner amour de Dieu, namna gani nimepokea Yesu. Kama tulianza année scolaire en septembre, tumekia fika momentu kwa presque kufia ya première année. Kama walinijua nikiwa sijajua Mungu, lakini tangu le 9 Mai nimeshajua Mungu. Ilikuwa pa ya kwanza. Basi tukaendelesha na kilte zile tu za kwa internat. Ila internat kukua mouvement fulani ya pale ile kilte. Ile kilte ilikuwa sasa ilikuwa obligatoire kwa sababu ungekosekana kwa kilte ungepata sanction. Lakini Mungu alinisaidia. Kuna mama madame prefet alikuwa anapenda Mungu. Kulikuwa mwingine mama alikuwa anapenda mat première année na deuxième. Alituangadre chaque jeudi, tulikuwa na sherehe kwake. Basi tukaevolue vile polepole, na wakati tulievolue tukaanja na ule frère mwaka ya kufuata yeye akarudia. Ndio mwetu tulikuwa naye na mwenye alinifundisha. Alisema kulikuwa kupatikana wengine wawili ambao nilikuwa nimefundisha na walikuwa wamekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Mmoja wao unaweza kumtaja kama mko wenyewe wanazoea kwenda ku laboratoire ya ICG hapa Italy. Chef wa ile mwenye na supervise ile laboratoire anataka papa mwanzo wa vindu. Ule alikuwa pia amekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Mimi nilikuwa première année, yeye alikuwa troisième. Tuliendelea tukasema tufanye nini sasa? Mama na tuko kipemu jeudi. Basi tujisaidie namna gani? À partir ya enseignement tukaanza maombi. Tulianza maombi tulikuwa na horaire. Asubuhi ilikuwa kiti matinale hizi nilisema. Tunatoka kiti matinale, tunakunywa bui, déjeuner, tunaenda kwa masomo mpaka 13h. 13h tunatoka, 14h ilikuwa repas midi, tuna dîner, 15h à 17h ilikuwa kujifunza obligatoire, na 17h mpaka 18h tunakula chakula ya magharibi. Sasa tukasema hii intervalle ya sasa na 19h 21h tena inakuwa eti naanza kuko wamoja ambao walifika kwa internat. Ndio vile tulikuwa naishi. Sasa tukasema hii intervalle ya 17h 18h tukishamaliza kula mpaka 19h ile 1h, si tunaweza profiter mwa hiyo 1h tukwe na omba. Là nous avons commencé avec la prière. Tulianza maombi na ninashukuru Mungu kwa sababu hiyo miaka inaenda kunaongezeka, kisa niko naenda na miaka deuxième, j'ai 14 ans, troisième niko mkenza, na gizi miaka ilikuwa naendelea, Mungu alinipatia neema. Nilikuwa ninafundisha na Mungu alinipatia watu ambao waliamini. Na tulianza kama wawili watatu,
Mais tout quand il y a 10 personnes, nous les prières à 18h à 19h. À l'époque, wengi watasema mbona kumesha karibu miaka 30 ni vile. Kuna ndugu zengi wengi wamekuwa, wengine ni mapasta, wengine ni madiakre, wengine ni anciens de l'église. Tukaendelesha na tukamodifie, tukashanje témoignage ya kuendelea, tukafungula pia korali kwenye wavuta bangi, kunaanza onekana nini waimbaji, kwenye wavuta bangi kunaanza onekana wa injilisti, parce que culte scolaire walituachia, tukapata occasion ili ya culte scolaire ilikuwa nakuwa chaque mardi, entre jeudi et mardi, usiku mmoja zile akatuachia culte. On a évolué dans tout ça. Nisikokote de première à 6e année secondaire, nilikatana tricherie kwa masomo. Nilipenda niseme uko témoignage yenye hata na wewe ongea hayo peke matendo yako inatosha. Basi masomo yenyewe tulikuwa napanda, mtu aliyoga keka ikala na mie kwanza haikuwa joezi pata réponse kwangu, ni sisi mulomba réponse. Na ni défi yenye jeunesse iko nayo leo. Na kama mnawaletea hiyo témoignage, nilikwambia kwamba mwa ile yote nilimaliza 6e nikapata diplome bila ushindi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana ni mwaminifu. Bwana ni mwaminifu. Bwana alinipatia diplome kwa wakati unaofaa. Bwana alinipatia ame mingi. Mwile même periode ni wakati kulikuwa reveil. Mama iko hapa, iko témoin. Nilikuwa kama grand frère, je suis devenu son beau frère aujourd'hui. Tulikuwa nakuwa na mama retraite. Iko mama anaweza kasimama. Yeye anayo anampia sigani tulikuwa nayo. Muma vacances. Nilikuwa na profiter na kutosha zingine experience hapa Butembo. Na tulifungua nyingine groupe, tulitaka groupe de Beni, déjà de Beni pale kwa papa Ilongo. Tulikuwa kijiji cha Sebeka. Na ilikuwa chaque mercredi, tulikuwa nakuwa pale de 15h à 17h. Il y a des papas qui nous ont encadrés. Tuko wapasteur kama Papa Katao iko Goma leo, mapasta kama Matumo, Papa Gilbert, mapasta wengi tuko wale jiokipe na si. Kitu nyingine naongeza, ma retraite zilikuwa organize, tulikuwa nalipa $5 kweli. Lakini kuko papa fulani wenyewe walikuwa na tia pesa age. Wana pengine bakuleta ngombe apare ile $5 za contribution. Lakini ile kuko baba wenyewe walitusutenir. Na leo kama mimi nafika mbele yenu kutemwanye, c'est parce que kuko watu wenyewe walifanyia kazi. Itawakumbusha kwamba IAFRA année presque 97-98 ilikuwa iko kudebi, walikuwa bagani naombea kusalo pale Procure kwa Papa Modeste. Nilifika pale karibu mara 3 mara 4 na nishafundisha pale. Ndio siku mgeni mwa IAFRA. Basi kitu yenyewe ni nitoshe mwa hii témoignage. De première année en 6e secondaire, j'ai gagné plus de 1000 âmes. Comment vous allez me demander ça? Il est posé sans lit, famille.
ma petite sœur niko eneo wa famille na benye tulikana nabo kunyumba, niliimpoze salut façon yangu ya kuishi na ma meditation. Wengi wao walimjua Mungu. Niliimpoze evangile moderna apart kwa interne mais kubatu kwa institut uma kite scolaire walipata salut. J'ai toujours dit merci à Dieu kwa sababu kwa kuongea mimi wakati ninakomaa nilikuwa na shida ya kuongea mbele ya watu kama hivi ninasimama hapa. Akose sijui kufundisha kama nitoshe jasho nikifundisha nitupe mikono huku, lakini na hii sauti tu hii Mungu alitia nguvu yake na watu kwa kunifuata walisikia parole na Mungu akawabadilisha. Hivi katika imani ninasema plus de 1000 wako. Nitatemwenye hii namna gani? Nilikuja siku moja kwa konje, nilikuwa msenge je crois bien. Nikapata prédication au MGC à Kusebeka Kimenjuni, nilikuwa descendre Mizlimasi. J'ai prêché comme je suis en train de prêcher. Sikufanya hata appel. Na kama leo kuna watu wanajua ni a partir ya 2020 ndio nilianza tena hii huduma ya ministeri, kwa sababu wakati nilipresente nilienda ICG, sikumaliza hapo, nikaenda Nairobi nikafanya formation anglais informatique, nikarudi nikaingia monde ya biashara na njoo wenyewe walinipatia kwa témoignage kama chrétien anaweza kufanya biashara na na evolue. Joje nilipenda nibaletie leo kwa wenyewe wanapenda biashara. Joje nilipenda niwaambie leo. Sasa niliingia mu biashara, nikasema kwa kumjua Mungu mimi nitasaidia tu kipesa, sitafundisha. Na nilifanya siku mingi sikufundisha. Sasa kuna pastor mmoja tulikuwa naye hapa kwa paroisse, akakuwa mitebuni, akakuta parmi ses fidèles papa moi fervent mwenye ashaka jua Mungu. Wakati aliwatembelea anaomba témoignage ya famille, papa mpaka saisi apata okazio ya kumkuta punia si alobafu tu kama napendani mkutaki. Sababu kuna muomba témoignage, anasema il y a 20 ans de cela nilikuwa kimeme kwa MGC, papa Jackson Mpisha alifundishaka na nikaokoka na venda hii naisha na niko chrétien. Pasteur akashangaa. On était des amis avec le pasteur. Alijua tu Mungu kutenda mema, kusindikiza kazi ya Mungu. Mais ile kitu ya kusema mtu aliokoka predication hakulala usingizi. Aliniita kwa telefoni na akaniambia, papa Jacques, uko mhubiri, niseme jua nini ile question. Tumefanya nawe karibu senga kwa paroisse. Aseme ndiyo mimi najua. Tunasaidiana sana. Lakini kitu cha uhubiri sikijui kwa. Aseme takwambia kitu moja. Arrosé. Unajua kwa arrosé? Tunajua kwa arrosé. Unajua kufanya nini? Kumimilia maji. Aseme arrosé ile zawadi. Aseme monde yetu huko benye unaweza muuliza kama alishafundisha nani anaokoka, hatafanya nini? Hatapatikana. Sijui kama tunasikia message. Tunafatana. Monde yetu mko watu benye unaweza mseme tuonesha hata wawili benye ulishafundisha biko na evolue. Asa kama Mungu amekupatia zawadi
yenyewe unaweza fundisha na watu wana prendre engagement arroser les zawadi. Alors, comme ça faisait déjà beaucoup d'années, sifundisha que vous me connaissez comme diacre, les amis peuvent me contacter pour wiko pastor. Hayo sasa haukunywi pombe, hatakuwa nafasi mbaya, anajua tu ile ni pastor. Sasa pastor anasema pa arroser ile doi yenye Mungu anatupatia. Basi ilikuwa masiku za COVID. Nikasema sasa anje namna gani kwa napata message yenye hakuna kwenda kwa kanisa. Alors j'ai commencé à prendre le téléphone na mimi napatia fille wangu ananifilmer na mimi natia kwa statut. Quand j'ai commencé, ilikuwa tout ça blague. Mubatu da mkundi mwangu 2 personnes. Mu société mko 2 personnes. Wewe utakuuliza sasa unafika kwa nini? Wale wanakwaka. Kwa makwaji. J'ai un ami akambala Cédric anapenda le terme. Kwa makwaji. Wale hawakosaki. Mais wengine wanakuwa wanani encourager. Toutes les fois que nilikuwa nafaa siku sifundishe mimi napata maapeli ama mimi nakuta tu watu. Nikakomprendre que hakuna watu wiko nafata. Alors ndio maana leo mmeniona hapa. Niko na compte déjà sur YouTube, prédication karibu 8 ziko pale. Nishafa déjà les médias. Niko presque na instrument mais sisi complet julingali naongeza. Nimefundisha katika kanisa mingi hapa Butembo, Kampala. Nimefundisha Beni na leo ndio naja tunaongelea témoignage. Sasa tunaingia mu domaine commercial. Turudie mu verset yetu. Genèse 1 28 et 29. Na katika hiyo safari mpaka leo kikalkile de 93 à 2023 katika Mungu nimefanya miaka ngapi? Mfanye calcul mungari masomo. De 93 à 2023 katika Mungu nimefanya miaka ngapi? 30 haikuwa fasili. Kulikuwa wakati shetani kwa sababu halali madekorashema zilikuwa kabisa, kukatishwa tamaa ilifika, lakini kwa sababu Mungu yuko kwa upande wetu na kwa sababu shetani ameshindwa hapo kwa mlima wa Golgotha, hata wakati madeception na madekorashema zinakuja, saa zingine mmoja wetu anaweza kuwa hapa iko découragé et déçu, mais il y a occasion ilikuwa toujours Mungu amrudilie, occasion za kuturudia zilifika, occasion za kuturantraper zilifika, na tunajua wakati ya kueleza itapatikana. Mais tusome 28. Dieu les bénit et Dieu leur dit: soyez féconds, multipliez, remplissez, dominez sur les poissons et sur la mer, les oiseaux du ciel, et sur tout animal qui se meut sur la terre. Témoignage yangu wapi na kwa sasa itageuka kuwa mahubiri, sijui kama itakuwa enseignement. De 13 ans à 43 ans dans le Seigneur, commerçant que je suis, nitawambia nini? Comme le nom le dit, quand j'étais à 4e année secondaire, kulikuwa kumekuwa galerie moja hapa Butembo. Je vais dire à un ami proche à moi, nikasema un jour nitajenga galerie. Akasema, akacheka, akanizarau, akasema, mais toi, qu'est-ce que tu es en train de dire?
Sijui kama mnaweza hiyo galeria kwanza yenyewe jengwaka hapa kama ni galeria gani. Haya. Akaangalia taye yangu, akaangalia akose maposibilite zenye niko nazo, akasema mais toi tu es en train de tu te moques de Dieu monsieur. Nikasema galerie mimi ndaijenga parce que ilikuwa na neema. Tulikuwa tuko na bâtiment balabala. Alors simaka OK. Mes parents ont fait quelque chose. Mais moi aussi je vais y mettre ma main. Hivi nikaanja na ile objectif. Na nishakashindwa kumwambia. Jua nimepingaka sana. Na mimi naye katika moyo yake anajua. Parce que c'était un ami proche à moi. Tumepewa ruhusa ya kufanya nini? Dieu les bénit et Dieu dit soyez féconds. Quand on parle d'être fécond, les gens wanaanza kama tu maneno za kuzaa tu. Tutoke kwanza mwele domaine. Dieu merci ashatupatia ile zawadi. Multiplier. Ndio tunatafuta kujifunza sasa hivi. Tunataka developer hizi sije. Mkila mtu mwenye iko hapa muko ile capacité tukikamata exemple hata kwanza ya couple moja naanza kose ça ne veut pas gêner les enfants et je crois que vous avez quand même calculé l'âge. OK, merci beaucoup. Deux personnes wanaweza former famille ya combien? Mariage ya deux personnes itazala watoto tano, wale watoto tano wataoa na kuolewa, wanazala wengine wangapi? Wengine watano wanakuwa ngapi? 25 plus combien? Vous faites calculer. Tout qu'on endelea tu multiplier. Ile 25 nao nazala wengine 5. Inakuwa ngapi? Na ile 5 nazala wengine 5. Inakuwa ngapi? Ile 5 nazala wengine 5. Ce n'est plus un couple, c'est devenu quoi? Toute une nation. Alors, kama Mungu alitupatia ile uwezo ya kufanya hii nation a partir ya couple moja, pourquoi hatuwezi kifaa katika monde ya biashara? Kama Mungu alitupatia ile puissance ya partir ya couple moja, nous devons former tout éclat. Ugonjwa kwenye tuko na shida tutakiongelea yenye familia na katikaka juu ya pesa. Mais il y a des familles fortes. Fortes ko griffe ya gari. C'est une famille. Ça date de longtemps. Ils ont waliyua gizi ya kufanya succession. Walipatia kila mtu valeur yake, walimformer selon département yatafanya entreprise. Famille ni chubishi. Haiko tu magari, iko familia walianja entreprise na grand-père anafaka, wengine wanaendelesha, wale wanakufa na wengine wanaendelesha. Ni huku mcommunauté yetu jo familia inaanja, kama baba anakufa basi vita inaanja na familia inafanya nini? Ina disparaître. Mungu atudélivre na hiyo kitu. Nili hérité bâtiment. Nika imaginer c'est non. Qu'est-ce que je peux faire pour que hii kuwe nini? Kama ilikuwa milango mbili kubalabala. Non, je vais transformer ça à 10 portes. Non, 10 portes ne suffit pas. Je peux transformer ça en 20 portes. Et la galerie porte le nom de mes enfants. Naweza kukonyi wanaijua. Ukafika pale mtarahesabu kama ni milango ngapi. Mais je vais vous dire que ce n'était que 2 portes. Après ça, on a ajouté 4 portes. Après ça, et après, jusqu'à aujourd'hui. Amen.
siko malaika, niko mtu kama wewe. Na yenyewe nakwambia haiko vitu vyenyewe natosha mbali. Nilipenda lete example yenyewe iko typique. Na kuleta example yenyewe iko typique kuko sa principe. Na principe banze ndio zetu kwa hapa sasa. Wanasema tufanye nini? Être fécond. Kitu ya pili wanaongeza nini? Multiplier. Nimesema kwa sababu nimegusia ile kitu. Hii predication yenyewe inaleta sahihi. Ni predication ambayo shetani anapiganisha sana. Et le plus souvent ça mena parla kwa hivi vitu. Mena sangira kakia une pression de la part du diable. Parce que shetani amependa ache watu katika nini? Katika pauvreté. Et tu verras que beaucoup de chrétiens biko sawa pauvre. Mena répéter tena. Diable amependa aambie watu ya kwamba kuwa Mkristo ni kuwa nini? Maskini. Kwa sababu natumona kweli watajiri wengi hawakufanya nini? Hawamjue Mungu. Na watu wamekamata verse yenyewe Yesu alisemaka kwa ule tajiri. Tajiri akamuuliza nifanye nini ili nipate kuingia kwenye ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia nini? Enda na uuze nini? Mali yako. Tajiri aliambia Yesu nini? Alianza kwanza kudebaka sema alimwambia Muhammad. Akasema hiyo yote nimefanya nini? Nimefanya. Nimetenda. Akasema sasa kwa mwisho fanya nini? Enda pana vitu wako kwa nani? Kwa maskini. Ule tajiri akasema huyu kwa mtu gani? Kichwa imefanya nini? Imeharibika. Dolari mwenye anaweza ndio ipana ni nani? Dolari niko mposhi. Mwenye anaweza ipana ni nani? Tuko maskini kisha ujeje vile na jivile mkiime. Akasema sasa Stephen. Iko nasema masema washa tumie kwa mtu mwenye kichwa haifai nini? Haitumiki. Na Yesu akasema ndio. Ni kugumu nini? Tajiri kuingia katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Sasa Wakristo wengi shetani amewadanganya akawaambia ni nini? Ni kugumu kufanya nini? Kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na kaleta mfano gani? Asante kama ngamia inaweza ingia kwenye tundu la shindano. Kisha Petro juye alikuwa tayari kuuliza. Akauliza sasa namna gani? Yesu akamwambia yenyewe inashindikana kwa mwanadamu inafaa nini? Inawezekana kwa Mungu. Yenyewe inashindikana kwa mwanadamu inawezekana kwa Mungu. Hivi nilipenda nikwambie ungali na miaka ya kutumika. Mungu apapiga Yesu na kusema tusifanye biashara. Alijaribu kwanza huyo nani? Huyo tajiri kuona kama iko kweli kweli na upendo. Utaniuliza kwa nini? Nakupatia example moja. Mungu anaambia nani? Abraham. Alibaya amepata mtoto na miaka ngapi? Miaka 100. Anasema alimpatia hadi lakini anapata mtoto wake na nini? Na miaka 100. Enafaa sheri. Anamwambia nini? Tonini ule ndio mwenye anafanya nini? Ndio mwenye anataka unitolee. Amen. Tunajua ile historia. Tonini Isaac umulete ule ndio mtafanya nini? Sina besoin roho ya sacrifice ya makondoo ule. Lakini uaminifu wa Abraham alifanya nini? Ila pri Isaac. Walifanya nini? Walipanda kwa kilimo. Wakafanya nini? Wakatayarisha kuni. Akafanya nini? Akafunga mikono ya Isaac na miguu. Na akamtia kunini? Madhabahu. Akafanya nini? Ila pri akamata kisu wakati anataka uwa sauti nasema angalia pembeni utaona nini? Kuna mwana kondoo.
kuna nini? Wangapi wananielewa? Mpaka pale wangapi wananielewa? Ce qui est impossible aux hommes est possible à qui? À partir ya ile test yenye Yesu alipatia utajiri, aliona kwamba ile anasema napenda tunasema penda jirani yako kama mwenyewe. Penda Mungu wako kwa nini? Kwa moyo wako wote. Sasa wakati anamjaribu asema okay, hizo umependa jirani, fanya nini? Pana mali. Kama angepanaka ile mali, fanya kama nataka baleta. Dieu avait une autre solution. C'est pourquoi l'a appelé Dieu et Jéhovah Jireh. Dieu pourvoira. Amen. Nilipenda mtu mwenye ananisikia leo atoke hapa azini mentalite ya pauvreté mkichwa. Tunatoka fasi kwenye kuna tunatoka wapi? Tunatoka mbinguni. Tulikia kumwona mimi tunatoka wapi? Fasi ya kumeremeta. Tunatoka fasi yenye kuko kila aina ya kila pierre précieuse. Hatuna droit ya pauvreté. Ile nilipendo itoshe katika kichwa chako. Na mtu anafanya kenyasha afanya nini? Kenyasha kaloko. Kama wewe unataka avion au tenda kwa avion. Predikasyon zangu zinaenda kwa mwanzo. Nilikuwa nafundisha kundi, mimi nawaambia yede novie venye batuletea avion ya kwanza hapa. Na hatutandaka lete ile matemoignage bakisha fariki. Anamtaka kafekiti. Mimi sipendeke kusema vitu vya témoigner, unaleta maua na kisha kufa. Ukoona unaweza niletea maua na ningali haileti. C'était vers 85, 87 comme ça. Baba anatoka kwenye kazi, anatuletea habari ya kusema avion kafekiti ilishapotea. C'est à partir de nilioga gisi kuko nini? Déjà mu 85 baba moya wa Butembo aliuzaka nini? Uko nanifuata? Ku 85 déjà baba moya alipesha kauza hapa nini? Avion. Kama se basi azengini. Amen, tunafatana. Hivi tu transforme mentalite yetu. Kama mwanadamu kama wewe alifanya kitu na ni mwanadamu mwenye Mungu wako aliumba, pourquoi wewe hawezi kufanya? Kama wenye nimetaja waliweza kuuza maavyo, kwa nini wewe hawezi kufanya? Nilipapatia rêve yangu na niko na 16 ans, mais nilikai accomplir na niko ma trentaine. C'est parce que nilireve kitu. Ukitayarisha shamba orange moya, unaweza kuikata, unatosha ile mbegu. Formule ya kwanza tia ile mbegu mumai iko, ifala hata ku YouTube unaweza tafuta kwa marasha hata ku Google. Unazipanda. Zinaweza zikatosha miti ya orange. Ama maorange. Yenye ilikuwa nini? Fruit moya. Mwandike ile bien. Mufruit moya ya orange. Muko mambegu zinaweza tuletea 4 à 5 orangier ama miti za orange. Unapata nafasi kubwa nzuri. Ile orange unaipanda, unapata orange tano. Zile tano unakamata zile mbegu. Unapanda zingine. Utapata nini? Zingine tano. Ile même orange. Bwili ma orange unatosha kwa orange, unatosha kwa mbegu. Unafanya zingine tano, zingine 10, zingine 15, zingine 50, zingine 100, zingine 1000 na kumwisho hii kilima yote ya kikio inaweza kuwa kilima ya nini? Ya maorange. À partir ya nini? Ya fruit moya. Alors, Milita sema, qu'est-ce que tu as dans ta main? Le Congo d'abord en soi, il y a richesse.
tuko na pays yenyewe pekee inatupatia opportunity. Hivi nilipenda niseme kitu kimoja. Katika maisha ya Kikristo, jua ya kwamba hakuna shida sa kukosewa pesa. Atake chrétien na mkanisa, wakati tunakosa instrument na tuende kemande kwenye wafanya zambi, acha nikiseme tu vile wazi, iko haya yenye nilipenda katika generation ya leo, watu ambao wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, wajifixe ma objectif, watengeneze pesa katika domeni mbalimbali. Nilipenda niende nimalize nikisema, kama uko mwalimu unapataka salary, fanya ingine mpango katika hiyo salary. Kama utaidivize par 2, kama utaidivize par 3, uji créer zingine ma kazi, usibakie tu le salarié, créer ma activité mbalimbali. Juzi kucreere, multiplier ma activité na pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu unaweza toka de 0 a 0. Na shida moja nilipenda kwa kumaliza niiseme ni ya kwamba tunasikiaka isma prédication sisi watoto wa Mungu, parce que j'espère qu'ici il y a moins de gens qui sont nés de nouveau. Sasa tunasikiaka isma prédication tunazifundisha, lakini watu wa dunia wameshikamatia isma prédication na wanazimetre en pratique. Pendant que nous les chrétiens tunaendelea kusikiliza na hatutafuta pesa. Pesa iko discipline. Pesa inatafutiwaka. Pesa ni kuiamini. Unaamini kwamba unaweza kupata kitu. Ukafanya kitu kenye hauamini, utashindwa. Na mimi nakumbuka nilikuwa na predication wakati nilikuwa naongea na watu kusema kwamba wanaweza wakapata pesa kuwaletea ile ma example za ba kafekite baluzama avion. Muma question nikapata question yenyewe nasema sasa nyie mnaweza pata franga juko nyie tu Mungu na majina. Nikasema ile majina nazo kama ziko. Iko majina zenyewe balifanyaka kazi. Kusema franga haziko za watu fulani. Franga ni za bakuraje. Ni za watu wenye kuna objectif. Ni za watu wenye wiko discipliné. Au moment où je vous parle, nilikuwa katika masomo na mavision zenye nilikuwa nazo. Mungu amerealize moja ya hizo vision. Parce que leo hii mwenye mimi nawaparle, Mungu amenipatia neema ambayo ninaweza kufika katika kapitali fulani, nilale kwenye nyumba yangu. Sijui kama mnanifuata. Mimi na nyinyi tuko mtu mmoja. Hakuna mimi sina mabawa ama namna gani. Tuko na mikono miwili, miguu miwili, kichwa moja. Lakini naomba kufanya kukamata principe de Dieu. Alisema multiplier. Nikusema ile kitu yenyewe uko nayo, ile kitu kidogo, tafuta gizi ya kumultiplier. Kama vile katika hii nje mwa province kwenye mimi naweza fika, sina tena besoin ya kulipa hotel. Nitafika katika nyumba yangu na gari yangu inanengoa pale. Lakini secret ile yote, ogopa dhambi. Sio kila mke mzuri vijana. Wakati utaanza biashara, toute belle femme n'est pas ta femme. Toute jolie fille n'est pas ta femme. Ayez cette discipline. Wakati umeogopa Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kuna vitu maprincipe za kufuata. Chukia dhambi. Jeune fille, nilipenda niwaambie kwamba kila baba wote wa pesa haiko mume wako. Tunafatana. Kama unapenda kureusir commerce ama entrepreneuriat haiko tu ya baba. Na mama wenyewe tuko nao hapa. Ibe mimi nafundisha halihusu tu baba. Unaweza kununua vyo dans l'avenir si une fois unakiwazia. Vraie émancipation haiko ya kusema no tutalia 8 mars tutafanya kazi.
fanya kazi katika oga wa Bwana. Tuna principe pombe, wewe mtu usionekane mpombe. Na kitu kimoja, kama nimekuwa na objective ya kupressure hizi evangile sana, ni kwa sababu Wakristo wengi wanakuwa na ile esprit ya pauvreté mkichwa zao, na inawasumbua sana wakati wanapata neema. Anamaliza masomo licence, tulikuwa na hapa kwa EFRA, wakati tunasema par exemple ni huyu ni frère, ni muangaje juiko frère, nimpeleke kwenye nyumba moja yangu moja mkapitali fulani hivi, ile ekari ya kutoka chini na kupanda anashindwa kujikondenir na wengi wao. Ndio pole nilipenda ninasema tu anje entrepreneuria deja tuko katika nini masomo, tuanje waza vitu vya kabambi atro seipite ujiambia na uzaka hizi 5 10. Amen. Hii neno inafaka nini? Inaomba que la parole est créative. Chaque jour de ma vie, qu'est-ce que moi je confesse ceci. Je suis un homme de Dieu. Je suis grand et non petit. Je suis un vrai fils de Dieu. Je suis riche et non pauvre. Je suis en bonne santé et non malade. J'aurai des avions. J'aurai des galeries. J'aurai des mondes. Ni kumjua Mungu. Pwede depart kumjua Mungu. Kitu cha pili, kataa dhambi. Kataa dhambi. Hata Mungu anakuinua mara ngapi, usivuke njia. Basi wakati ya Mungu ishaisha. Hivi siku Mungu tanda tupatia occasion ya kuendelesha hii sije. Maneno ya kusema ilikuwa mingi. Tunakuwa page nzima yenyewe naacha karibu 2. Basi Mungu atubariki.